ربنا آتنا. اللهم ببركة هذا الشهر الكريم أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا من النار يا رب العالمين، وأن تجمعنا على التقى والنقى. Tengwe la Amani na Suluhu liendelea asubuhi ya mfumontsi ini tarehi 23 ya umwezi wa Mars mwaha 2024, harimwa inyumba ya imekuhani ya Pomoni. Zini zija baanda ya mivurano yakaparuhana baina ya miji mili mwandzani nede Ikowe na Imoya harimwa ishisiwa sha Ndzuani, iswababisha inotabilité ya ishisiwa sha Ndzuani ha hutrendewa na uraisi wayo, Chef Daha, de watsanganyisa wontsi wadzade wa zintsanantsa za Indzuani harimwa imikohani ya Pomoni hadhiri mwa umuhu wa imikohani ya Libavu, bwana Mohamed Abdu Nassim, nena uprefe wa Libavu. Hulawana na mahadisi ya kavani, de huja wantru waja suluhishe imiji ini yo mili baanda ya zitambu zakahijiri mfumo unu wavira. Na hulawana na wontsi wantru wa kavani, kakula mtru abuwa iroho, aenyesa zo ikao de zaka rohoni, na wao watsaha ya mashuara, de hujadidisha ya malezi, nena i amani. Wao ilio amba ni de wakatrendeya ya mahadisi yani yakoraisiwa na bwana Kambi Humadi, hahejui wadzade wa Ndzuani wa uhuka wahimilie ntrongo za amani mordezini, na uzo zina faida, maana ata i Kur'ani ne irongowa wantru waili wamanao lazimu watiliwe. Mana mdzade ntrini do kamba rende tanabahi. Amba de halo kaikiri ya kamba kura iundwa, neske na meo matronga na meo matiti matsaya. Vavo imaizio wakati reona de rarongoa amba rijipange rike wantru amba ne ritekeleze zidhwamana zikao de zatru kazilindi, mana kila suku na kila dakika umwanadamu wayo jipara na problème, ayo jipara usoni mwa problème, alazimu ayi sarifu, de halo. Na zo nazivumbua amba problème, zo de zihazi za Mwenyezi Mungu arilishiazo. Vavo, rongoa amba rihensi wadzade wani, waje wake kamgwa venze insha Allah Taala, itsokiri rongoe amba waje wake shifa, imiji yatru yenshi harimwa usalama, imiji yatru yenshi harimwa amani, wakati do wowo ritwamena tsena amba, voikomba ketsokiri ya kamba ntru wasikosekana. Do ikosekana, rege harimwa nzia ile ya hirwamba. Huswilishana ta yarongolwa ta harimwa Kur'ani vasa vanu. فأصلحوا بينهما. Vavo rakorongoa amba, arihensi litengwe lini, nolo rilirongoa rina na suku nyengi, mana lilawa rangu rina mahakamu, betsi mwaho moja la tsi mili. Ata rihensi na tsena amba, kila ajue ntrongo jo wajue mba kila muji litengwe lo lazimu like. Ata nisomba Mungu ikemba, vavo litengwe lini rakensi vani, ikemba, vwa bureau yahe notabilité ya Ndzuani, be vani rija risivulishia manotable yahe imiji yakosikana kamgwa vense. Ustadh Asnad Said Nadhir, mdzade humoja mengoni mwa wadzade wa Ndzuani, anyesa huka ilazimu wani sirikali wahime ha nkonyo ndzima haswa de ya malezi, mana yani tsi ya mtru umoja. Na zini de zijao sababu ya tambu maurdezini zendao na uparuhana vavu na vavu harumwa baadhi ya mikabala. Anshindi. Bahi la, mana anshindi, nisimwambia. Bahi Mola mwenze, asondo para mujitamao na société ya sumu ya pangiha. Na mi sirikali msijua, société zo pia. Ribe namna hiyo. Na mbaye zi kantini za vinyu. Msijua habani mabangi ya udzo na mbaye. Na muwane, na mrenge mfunge. Mane ntini mlibere wa isongo murezo rejiri. Harimwa insi. Ata siri shindi. Mwana shonu waye wa inzia. Wantru haulimi. Bwe kasina force ya hurema wala hufunga. Waye rongwa de haulimi. Kwezi watukufu, nsimia Mwenyezi Mungu. Sisi kamule. Be nsimwambiani. Hususwan wananyangu wa Kowe. Msima vavo rubusiana. Wamne hibusiana na vanu zuye itosho. Tsi sharti mwa pia mudje mwambusu na wa mumbusi. Na vavo msiconsidérer mba zo nguzo mbili za suluhu, vavo msuluhu pia. Mweregea kwe msulongo amba lisuluhu litsima. Mudi halo kamba wa mweyalo vanu heregea mweya, osulongo amba ili suluhu liparuhana. Ya mawakala wa ya mabavu yani yo mayili, rangu wa umuji wa Kowe na Moya haoju, ini mengoni mwa mihima ya pasa wantru wasuluhishane, watawe na imivurano kaisina faida, na wao wasitumaini huka imijini yo mili ipasa ha haraka waregee asulia yao, nende ovamoja na unanya na uwandzani ikao imijini kayakana tafauti harimwa zaada, zimila, bali rongwa mba ta harimwa idini. Bwana Ahmed Souf na bwana Ali Humadi, wani de wakorongolea ya mabavu yani yo mayili, Moya na Kowe, watekeleza haina mna ini harimwa litengwe. Rikubali usoni ha Mwezi Mungu, hurenga ahadi ha Mungu, mba rikubali lisulaha latru na Wamweya. Lazima wanike mba rikubaliane uwo wasi wa Kowe, na Wamweya wakubali. Mba o mwana wa Shimoya atsodjotsaha o mwana wa Shikowe, Wamweya wamhukumu. O mwana wa Shikowe atsondotsaha o mwana wa Shimweya, Wakowe wamhukumu. Vavo, de rikubali omba vavo lisulaha Mwezi Mungu aliisa, amba ulo kalina ta suku, vutsuregia umani jule Mweya ne Kowe. Beke ntrongo ikaparuhana, vavo rusono uri mtatso mwana Shimweya ndafe ntrongo kahukumilwa, vavo kakiri. Mwana Shikowe ajafanya hunu, tari mjua amba mwana Shikowe ahalati mwana wa Shimweya. Wasi karisurongoa mtru anda hiba shintru shantru. Mana ka mtru anda hiba shintru shantru asikwa, atsoliba shintru shantru. Yo tsi shughuli yatru. Bede zimpondwa de karisitsaha. Mwezi Mungu azitsedze tsena zisike. Ndatso mwana Shikowe atsondorema mwana Shimweya tari mjua, wasi wa Kowe lazima wanike mba mwana uwo, rumhukumu ta mwana Shimweya olajue, wana Shimweya wajue mba mwana Shikowe arema Mweya ahukumilwa. Mwana Shimweya atsorema mwana Shikowe, ahukumile Moya, ta mwana Shikowe ajue mba mwana Shimweya ola arema Mkowe, ahukumula de, kahukumula Kowe, ahukumula de Mweya. Vavo ntrongo yo Mwezi Mungu ahifanya halo, vavo yo ntrongo ya isa, na ngule menguni tashandza harishukia. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، شكرا لله. Zintsa na ntsa, mafundi mwala, nyangu mramani, tahu ya simani, mwavani, nsilagwehe kauli yangu, kauli thabit. Sirengi miadi, hutubia mabea yangu, mba mwana atsofanya halati, rumsike rumhukumu Mweya, be nyangu leo vani, wa plasi zo za kensi majuja, ritso ya zudumbia ne sirikali. Wami notable, wami notable. Welewa? Neri to unyonyaji. Okamba Mweya lo zonya mnyongo. Sabwelwa? Ehe. Kausena mnyongo. Pe ule itsangansia halini. Kushindi livunzanga. We paro ha mnyongo mojo mojo halini siko. Nyaulala gua vale. Wakati ule. Basi washashi. Basi wasi wa Mwenja. Pe watsolivuri halini uhelivunzanga. Be lo kartieri weo. Iminyongo ya peu. Rape udzima, lo wadilisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mngwana dini ya. Uvande wahe umera wa ikomini ya Moya bwana Mohamed Abdou Nassim ahimidia ashukuria ivo ikao leo Indzuani ihimi ha nkonyo ndzima ha hutsanganyiha na ya madhwamana wa libavu ile wazunguhe shawiri la taabu maordezini, na waye asira wontsi madhwamana rangu wa dini, sirikali na wontsi wantru watsanganyihe vwadzima ha faida ya huhui ya malezi ya uwana, maana leo ila ivenuha huka ya mabavu yatru mengi ni mwayo ushababi usenda wahilawa harimwa isurwa ya malezi, na vavo rontsi lazimwani rike madhwamana ile ya malezi ya uwana watru yajue. Nsifikiri mba ya mahadisi yafanyiwa vani, yo yaka muhimu yafanshihe, rangu wa Moya watekeleze zao, wa Kowe watekeleze zao, na mi nsimezi mba kakula ntru watekeleza zao namna ikao mba de zitrongo zavira. Kwezi watukufu, Monsieur Ekambi, Monsieur le Président, wakati ako anyesa vani, anyesa fete vani mba wasi karako jarger fanye mahakama vani. mahakama de juwa mtru afanya kosa ka muhukumu, ndo wajaona ka muhukumu be mahakama de wajaona min samin ba kakula mtru afanya kosa, yo mahakama yo muhukumu. Vavo karisingi harimwa zi détails zo, murdalo litengwe la tsashia. Watukufu wakowe waja vani na watukufu wa moya waja vani. Nisimiani, rangu ralawa vani mana ihazi yaribakia vani de ndziro. Ihazi yaribakia vani de ndziro, mana neka wantru waja, wala wakowe waja vani. I message ini kawaivinga kowe, ata yandra jiluhana, nukta moja tu de yarengwa décision officielle vani. Zabaki kakula muji vani wasenda wahentsi zao mjini hao, à partir ye décision eni. I décision yarengwa vani. Mwana wa shimoya au wa shikowe atswendrao harimwa muji wa mnyao vavo anda fanya hila. Zintrongo zo zotsi za muji, be zizo zahe. Siregia tsena mara ngina. Mwana wa shikowe au wa shimoya, mwana wa shimoya au wa shikowe atswendrao harimwa muji, anda fanya ntrongo vani. Zotsi za muji, be zo zahe weke. Nisirenga ushaba honu. Nihire wadzade wa Lingoni. Nihire wadzade wa Mpomoni. Nihire wadzade wa Nindi. Nihire wadzade wa Kowe. Nihire wadzade wa Moya. Amba nihire wadzade wa Maweni. Me ntrongo ndefanya vani. Introngo eni yandrisa ya wa Moya na wa Kowe be ni yatru sontsi yatru. Na harimwa emiji yatru iyo, ala kulli hali ripare mafitina vavo. Ripare mafitina vavo, wapare wantru wa shimoya, wawambie amba mujeledza wanatsa wa Kowe wamdhulumuni. Ripare mafitina vavo, wapare wa Kowe, waambie mba heri vo mwafahale. Mpare mafitina waambie wa Moya mba heri vo mwawasasanya. Mpare, yani, lifitina kalitsolawa. Uvovo harimwa emiji yatru ini, bali ta harimwa miji yengina mba netsi de miji ini ilo harimwa libavu lini. Vavo hahutsaha ruwane na lifitina lo, mana fitina wantru wana nalo, mana nsimlavia na Mwezi Mungu. Bangu mwenye Ali Humadi Mzaba afanya discours vani, discours yayo yenjibia, mana introngo erengera ngu kohoni be kashinda ajimakinisha, airongoa inamna ya lazimu ani. Harimwa imiji yatru ini rilo vani. Rina silifi lilo vani. Na neka ritsaha mba de président alawe mramana vingo mrututu aja teli silifi lini, wallahi kalisifa. Mana kalitsofa, atsojua pare ondhuri amba kashinda vinga umrututu aja nao aja tali silifi, nelo kamba umrututu wo rinao vani. Vavo nsilatsa ji vani watukufu wa imiji netekeleza vani. Au nekana imiji wananyasi walo mabavuni risingia mana ntrongo zini, zini kasisi de harimwa libavu latru lini weke. Nisilatsa ji vani. Amba risivinga zitrongo zini mana ratsumuni. Nsimia Mwezi Mungu. Ningie Lingoni, ningie Mpomoni, ningie Nindi, ningie Kowe, ningie Moya. Rifanye shombo sha shirika vavo, sha uhukumu ya makosa ya shirika mordiani, mana ni makosa ya shirika. Mana neheka risirongoa amba bange de litsongesa uzini. Vwata wantru wa participer vombo kavuru bange. Yani masera tu, yani banda el bange, vwana masera yangina tu. Mana nsijua wantru amba wana masera ni, na mi sijua mbo kavuru bange. Vavo neka rishindi rizia ilibange la Moya, be la Kowe, na la Nindi, na la Mpomoni, na la Lingoni karashinda ralizia, vavo karapara shikali. Mana wo vavo asila wa Moya, aja linunue hunu. Na neka ribaya Mpomoni, karashinda rabaya Nindi na Kowe na Moya, vavo karafanya ntrongo etsoko ntsi de mana mba, introngo ya hutsaha lisuluhu lini, Monsieur le Président, nsiregea, ntrongo ya hutsaha lisuluhu lini, ini ntrongo ya shirika. Watukufu emiji mwaja vani, na murisaidie, ilisuluhu lini like mufid mana neka kamwarisaidia, wallahi ntrongo raja ifanya vani isika igala zéro. Neka ripara mafitina yajangia harimwa ntrongo zini mba musikubala ile ke lazima nifanye, ile ke lazima nifanye. Ilisuluhu lini kalitsoparwana na lini suluhu la shirika. Vavo wami en tant que dhamana, tsisika mundra, nisirongoa, amba rije riparana, rirenge introngo eni ini taabu be Mwezi Mungu ajalie ike mba vando vwahano ihairi yatru yaka harimwa libavu lini. Ridje renge problème ini, rifanye solution. Yaani taabu ini ike shawiri latru. Ridje rihentsi namna pvani ya uhukumu wana wani walo harimwa emidji yatru pia. Mana kawasina omudji uwo, uwadzade na uwababa, kawasidjuwa amba mwana fulani, wowe djipvinga hali fulani, wowe djipvinga hali fulani. Hali pvanu risi continuer ka kula mtru arongowe amba unu nde wangu, au risikubaliana amba wana nna ruwatriye harimwa panye dzima, na eka kakula mudji welika umoja ka watsanu, ruwatriye harimwa panye dzima, ruwahukumu, ritsedze itaabu ini ilo harimwa libavu latru lini, na wami ntrongo ene karikubaliana nayo. Ntsofanza ufanya ta nuone, wantru wa sharia, wantru wa hifadhwi, pvozo wantru wa hifadhwi wanu wakadja pvani, wanimba mashawiri mengi, nde mana nzidio wafereshea. Mana djalo wantru wa hifadhwi kawakadja pvale pvo zuzi, karatsoshinda radja parana mba leo risidjo kentsi pvani. Pvapvo risifereshea hifadhwi yatru, ipvo yadja, wakubali, wabubulwa mawe, wambilwa amba wako mdeli ya nde fulani, nelo kamba kako deli ya mtru. Watambishiwa, wamenya zintsindzi zao, ne washinda warihafadhwi hata rapara leo. Ndje nirenge ili hutadjio lini, wananyasi, mwadja pvanu délégation, rina wantru 14, wabaki gendarmerie, na wao harimwa tabwithi, mana ta wo gendarmerie wafanya tabwithi, kapvatsi mtru adjuwa yangia, kapvatsi mtru adjuwa yalawa, harimwa enkondro eni pvani, mana wantru wapihe nkondro eni, hata upara zilera zini, wapvapvo harimwa emidji yatru wasenda dzao mbio, na wasi sirikali kashinda wapara, sirikali ipara wantru wangina, ndo watambishiwa na wantru wa hazi na wangina. Pvapvo risimiane, pvanu ralawa pvanu, neka ha telefoni, neka ha namna itsoko yontsi. Murisaidie, mana rirongowa amba wakowe na wamoya warenge ahadi usoni mwangu na usoni mwa préfet, mba kapvatsi tsena nkondro. Wakowe na wamoya, mrenge ahadi usoni mwangu, na usoni mwa préfet, na usoni mwa notabilité ya Ndzuani, na usoni mwa notabilité ya libavu lini, mba kapvatsi tsena nkondro. Wakowe na wamoya, wamoya na wakowe, rirenge ahadi usoni mwa préfet na usoni mwa maire, amba kapvatsi tsena nkondro. Pvapvo nsirege hali nirongowe, nilatse djipvani, mana jusqu'à pvo djana, jusqu'à isuku ya pvo djana. Hale raka hunu renda ufete, ne pvwa hasara zidjiriwo malavuni. Pvapvo nisimia imidji yo mili, ritafadhwali. Rambiwa wantru mba, rifanya suluhu, pvusike tsena ziqualité za bavure izo, mana ta pvo djana pvo wantru watsindzangiwa zilime zao, malavuni kozini. Watukufu, nde hama kalima yo, nde niregezao tsena zimarahaba zangu, usoni mwanyu, usoni mwe hifadhwi ya Ndzuani, usoni mwe sirikali, mana zinu nde mengoni mwe zitrongo raisi wa daula kasitsaha, amba wantru wahisikana, wahimanihana, mana entsi yatru ini, ini ntsi ya usalama, na usalama nde waripvinga pvanu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya mahadisi yani yahatimishiha, wontsi ya mawakala wa ya mabavu yani yo mayili watsaha hwenda wende waonane na madhwamana wa ihifadhwi ya libavu ne nde brigadi iliyo Pomoni, juu la wantru 14 ikao nde warengwa rangu nde pvo zuzi walio mihononi mwa ihifadhwi. Ne nde hwenda wende watsashiye swamaha ile wajue waparuhane wende wandru wake pvwadzima na zi ahali zao. Ya mahadisi yaja yaendelea harimwa upvwamoja na madhwamana wa ihifadhwi ya libavu ile hutsaha washinde wajadidishe i amani, na wao wasitumaini huka wani ilio nde walio mihononi mwa ihifadhwi harimwa zilera zijao watsopara unafasi ya wao ile wake karibu ne na zi ahali zao.